İşte, adet üzre, Sevilâ. Meraba, nasılsıñ? Er şey yahşı, senden soramalım. Pek güzel. Amanlıqmı, evdekiler? Allaha şükür, pek güzel, çünki efirde Qatıq şousı ve bizim keyfimiz er daim güzel. Ebet, şimdi daa güzelce olacaq, çünki meraqlı çıqış beklenile, amma birazdan er şeyni özüñiz bileceksiñiz. Suleyman, başlamaqtan evel aytmaq ister edim, Ayt. Qatıq şousınıñ stilisti Lenara Osman, E. urba ise qırımtatar dizayneri Eyla. Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Ondan da ğayrı, Pizzatoriya, Pizzatoriya qavehanesine de er vaqıt bizge böyle güzel lokatsiyanı çekimler içün bereler, teşekkürler bildiremiz. Bunen beraber, acayip dostlarımız bar, Qırım qavesi brendi, olar da meraqlı bahşışlar kelgen musafirlerimizge bermekteler, olarğa da teşekkürlerimizni bildiremiz. Aslında men bu çekimlerni pek bekledim. Niayet, o da yaqınlaştı, o da yetip keldi. Ne içün? Çünki biz bugün ürmetli bizi er vaqıt tenqit etken seyircimizge aytmaq ister edim, bugün bütün qatıq qırımtatar tilinde olacaq. Aslında öz adımdan ne ise dep aytayım. Ne içün dep sorasañız, sade cevap yañğıraycaq. Kerçek desem, bizim qabaatımız yoq. Er şey bizim qoşulğan, kelgen ürmetli musafirlernen bağlı. Onıñ içün bugünki yayınımız yahşı keçecek. Mında til programması degil, ürmetli seyirciler, mında problemalar aqqında laf etemiz ve problemalarnı yetkizmege tırışamız. Ebet, işte, ciddiy meseleler başlandı endi. Daa ne hatırlatmaq ister edik, Qara deñiz premiyası ale daa ketmekte. Birazdan, yani kelecek yayınlarımızda endi ürmetli, belli ekspertlernen tanış olacaqmız. Ve ilâhre, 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 er şeyni birazdan, demek, bileceksiñiz. Biz ise neden adet üzre yayınımıznı başlaymız? Men onı bekleyim, er daim qatıq içmege isteyik. O, ebet. Alim bey Ablayev özüniñ firmennıy qatığını azırlay er vaqıt. Selâm aleyküm. Hoş keldiñ. Ve bilesiñiz, bugünki şousnıñ adı Sır olacaq, çünki öyle bir meraqlı musafirler keldiler. Şimdi er şeyni özüñiz körersiñiz. Sevilâ, Suleyman, Sağ oluñ. Başlaymız. Adet üzre damını baqayıq. Ey, baq. Nasıl? O, pek yahşı. Sağ ol. Afiyetler olsun. Musafirlerge yaqınlaşsaq, kerçek aytsam, olar efsaneviy. Ebet. Söz sırası, bugün menim bala arzum kerçekleşecek. Canlı şekilde birinci kere olarnı seyir etecem ve er vaqıt ister edim, olarnıñ qolunı tiymege tekaran. İşte, bugün arzum kerçekleşecek. Aytqanım Men bu. balalıqta olarğa baqqanda der edim, olar men içün sanki, bilesiñ, böyle bir yükseklikte ve olarğa böyle yetmek çaresiz bir şey. Doğru. Lâkin, sağ olsun bizim zenaatımızğa teşekkürler bildiremiz, olarnı studiyağa davet etip, subetleşmek imkânı bar. Demek, kim aqqında laqırd yürsetemiz Pek biz uzattıq ğaliba. bu Ayt. yerde? Destan bugün bu yerde! Ah karaim, karaim, seni çoqtan arayım, Ah karaim, karaim, seni çoqtan arayım. Hoppa, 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 güzelim, sen oynasañ yaraşa, Baqqan közler qamaşa. Eminem, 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 Eminem. Güzel mavilem, güzel mavilem, Qoltuğımnı sen aldatma. Ay çimçaray, çimçararay, çimçararay, ray raray, Ocaq başında qartanay, guppararay, ray raray. Melegim menim sensiñ yüregimde, Melegim menim tek sensiñ qalbimde. Sen menimçün, men seniñçün, Dünya bizçün, biz dünyaçün. Alim ağa, Edem ağa, büyük zevq ile. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, yahşısızım? Buyurıñız. Nasılsıñız? Sağ oluñ kelgeniñiz içün. Nasılsıñız? Aqiqiy destan bugün bu yerde. E. Qoşulıñız. Çoq sağ oluñız. Elbette, güzelmiz. Öyle bir taqdim ettiñiz bizlerni, sanki bir o bir asırdan kelgen bir insanlar mına bu studiyada peyda oldı. Canı yürekten ola, qatıq. Qatıqqa nasıl baqasız? Bek yahşı, bek güzel. Elbette, mide içün pek güzel bir, faydalı bir şey. Faydalı. Aysa, studiyamızğa qatıq Alim bey Ablayev bizge bu işte yardım ete. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Ay, çoq sağ oluñız, çoq Tıpqı sağ babam oluñız. yaş olğanda. Ebet, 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 ebet. Ve bilesiñiz, kerçegini aytsam, Destan ğayrı adıñıznı yahşıca uydurıp olamadım. Çünki siz kerçekten de halqımız içinde aqiqiy destan bir oldıñız ve destan içün destan qatığı. Amma öyle bir blits şimdi olacaq. Azırsıñızmı? Ebet, ebet, buyurıñız. Qaçıncı senesi Destan gruppası meydanğa keldi? Birinci kontsertni biz berdik 1994 senesi. Mında Qırımda. Ale daa aqlıñızda. Mına bu yıl işte 30 yıl. Gruppada qaç iştirakçi bar edi? Gruppada eñ esas bu üç tane iştirakçi, bu Fevzi Aliyev, men, ağam edi. Başlağanda üçümiz edik, soñ yavaş-yavaş qoştıq. Soñ, ebet, Kerçekmi? Ep çalğıcılar, çalğıcılar qoşula edi, elbette, oyuncılarımız, er bir şey, yırcılar da bar edi. Administrator. Administrator, no, elbette, bu kontsertlerni yapmaq içün. Doğru. E, doğru. Baqıñız, doğru eken. Birinci albomıñıznıñ adı nasıl edi? Birinci albomım, endi bayağı seneler edi. Hatırlaysıñmı, adına ne edi? No, o, 90 dörtünci senesi biz birinci çıqqan edik televideniyege, televizorge. O, o vaqıtte yaptıq yedi dane yır. Tekaran Tarihını aytayım sizge, meraqlı olur. Bek ağır vaqıtler edi, çünki degende studiyalar yoq edi, yazma apparat yoq edi. Biz onı yazdıq evde, birinci albomnı yazdıq evde, bir bobinный magnitofon bar edi o vaqıtte, elektronika pult bar edi, bir qaç dane mikrofon. Bek ağır edi. Şimdi kompyuterler çıqtı, yengil. Bir yerde yañlışlıq. Hata yaptıñ, yanından yazma. O vaqıtte başından soñuna ğace sen kerekmeysiñ yañlışmağa. Mına men aytsam, Destan ansambli edi, adın o vaqıtte qoymağan edi. Fevzi Aliyevke belki telefon açıp sorayıq, belki o bile. Babam da pek aqılında yoq. Bayağı vaqıt keçti, 30 sene bu çoq şey. Aydı, bu albomıñıznıñ içinde qaç yır bar edi? No, o vaqıtte ben ne isteyim aytmağa, bir, çünki degende o 60 daqqa ketken albom, bir, men bellesem, bir on eki dane, on üç dane yır bar edi, şimdi aqılımda yoq. On üç. 30 yıl keçti, 30 yıl! O albomdan eñ sevimli yırıñız barmı? Ne isteyim aytmağa, o vaqıtte babam yaza edi, pek meraqlana edi zemaniy muzıkanen. Birinci tehno rep yazğan edi, o vaqıtte 94-nci yıl, bir kimse yırlamay edi. Kelsin, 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 keregin olsa tez-tez kelsin. O çoq yırlar yazdı. No, er vaqtı eksperiment yapa edi. Er vaqıt. Tenqit ete ediler? Çeşit usullar. Tenqit ete ediler. O, o bizni de tenqit ete edi, çünki degen aranjirovkalarnı biz yapa edik. Biz añlamay edik, o vaqıtte ne degen kolorit. Añlamay edik. O ayta edi, qana mında qırımtatar koloriti yoqtır da, meraqsız da bu şey. Para meselesi. Aqlıñızdamı, o albom sizge ne qadar turdı? O vaqıtta. Turdı. Biz, men saña ne isteyim aytmağa, bu albomnı biz yazdıq özümiz. Studiya yoq edi. Bir yerge para bermedik biz. A, okey. No, para qazandıq. Da, para qazandıq. Ah, karaim, karaim yırında karaim sözü qaç kere aytılğan edi? Ah, karaim, karaim, başın saçın tarayım. Altı kuplet anda. Bayağı, bayağı. Altı kuplet, karaim, altı kuplet, eñ azından dörtünde qoşsañ, 24 kere. 24 kere. Alim, sen saydın? 47. 47. Maşallah, Allah sağ. Çimçararay yırında qaç beyt bar? Altı. Altı dane. Doğru. Yoq Asannıñ yırında qaç noqta qullanıla? Kim bile onı, saymadıq o qadar noqta, yapmadıq bu işlerni. Такой вопрос. Что шебуршит в песне Чалашым? Anda bir şey barmı? Aranjirovkada? Aranjirovkada? Men bala olğanda men ah çuburşım, çuburşım men bile edim. Что там şuburşit? Ve umumen sevimli yırıñız barmı? Siziñ Sevimli yırlar, doğrusını aytqanda, elbette, sen bir yırın, yırın yaratsañ, o er bir yır özelcesine bir sevimli. Babam, meselâ, öz ömür boyunca 450 yırdan ziyade yazdı. Elbette, er bir yır özüniñ bir yerin tapa Eñ sevimli. yüreginde. Biz, bizge, vot, eñ sevimli soyu, vot, yazğan edi, mına bu Oda degen şey, Qırım Geray. Qırım Geray. O, bek moşnıy. Tamam. Pek güzel. Destan! Çoq sağ oluñ. Sağ ol. Alim ağa kirgeninen birden ayttı, siz bizni öyle taqdim ettiñiz, sanki biz keçken, e, yılda, asırdan. Keçken asırdan kelgen bir Lâkin musafir. Alim ağa, öyle de aytmaq mümkün. Nu, başladıq, elbette, keçken asırdan, eki biñinci yıldan evel. Doğru. Sizni men balalıqtan yahşı hatırlayım, ne içün men siziñ bir qaç kontsertleriñizde oldım ve siziñ kontsertleriñizge barmağa men pek seve edim. O vaqıt siz köyler boyunca, regionlar, şeerler, o qadar çoq kontsertler ve er vaqıt anşlag edi. Şimdi ne içün öyle degil, ne ile bağlı? Nu, baqıñız, başlağanda, elbette, bu bizim Destan ansambli, biz, doğru ayttıñız, Qırımın, elbette, er bir köyün aylandıq, onda ğayrı Melitopol, bu, o taraflarğa da çıqtıq, Krasnodar, Novorossiyskide, anda da topnen bizim milletimiz yaşağan yerde kontsertler bere edik, amma mına On üçünci sene anamız keçingen edi, o sebepten bir tekaran toqtap qaldıq biz. Ve başqa bir deñişmeler. Soñ babam da hastalandı. Babam da hastalandı. Onda oldı rak mozga. Onıñ içün biz tekaran bu şeyde toqtadıq. Soñ siyasetler de çıqtı. O, bizde yoq edi, mına bilen, içinde bir. Ateş. Ateş yoq edi, da. Ateş olmağan içün, no, bir şeyge baqmadan bekleme işi yoq. Yoq, yoq, asıl da, kerek. Biz deymiz, kerek bir şey, kene de başlama, çünki degende bizde balaban bagaj bar, repertuar bek balaban, onı episini kerek yapma. Alim aytqandayın, 450 dane yañğız babamda, Alim özü de yaza yırlar, onıñ içün olarnıñ episini kerek yapıp, Kontsert programmasını yap. Elbette. Siz şimdi yañı-yañı yırlar yazasızmı? Çünki evelde er çıqqan yırıñız halqqa kete edi, hit ola edi. Ebet. Elbette, azırlaymız. Mına, qısmet olsa, yañı bir klip de azırlıq köre. İnşallah, yaqın zamanlarda onı çıqarıp, cemaatımızğa taqdim etecekmiz. Elbette, bu birinci klip bu qaytarma usulında yazılğan edi. Nu, cemaat onı Kördi, begendi, çünki mına toylarda biz çalğan zamanda, elbette, bu yır sumarlana. O da, sen aytqan kibi, virus kibi oldı. Qısmet olsa, yañı bir yır şimdi daa azırlaymız ve cemaatqa mıtlaqa taqdim etermiz. Ne içün toqtadıq da isteyim aytmağa, çünki degende biz bek boldurdıq. 20 yıl içinde yüzer kontsert yapıp da, oğa er vaqtı kerek azırlenmege. Eñ azdan yigirmiden 25 tane programmada olsa eger, eñ azdan yarısını kerek deñiştirme er yıl. Ona kerek sözlerini yazma, muzıkasını yazma, aranjirovkanı yapma. Bek çoq vaqıt ala. O qadar boldurdıq, dedik, kerek toqtama tekrar. Sanañızda Destan serlevalı öyle bir banner bar edi. Bar edi. Şimdi bir yerde barmı? Nasıldır auktsiondan satın almağa mümkünmi onı dey? Nu, qısmet olsa, bek qartaysaq, vaqti çıqarıq. Amma saqlı, e? Saqlı. Saqlı, saqlı. Er bir şey bar. Çünki qısmet olsa, elbette, biz ebediy olmaycamız. Bir endi sergi açıp, bu şeylerni köstermege mümkün olur. Ya yaşlarnı alasıñızmı, bilmeyim, belki azırlaysıñız yaşlarnı, ögretesiñiz. Mına bizde ansamblde, ne isteyim aytmağa, bizde de ansamblde bar yaşlar. Eki dane de güzel Güzel çalğıcılar, elbette. İsmail Sadıkov, Löman Bakal çalğıcılar, episi de tecribe büyük, olar bitirdiler episi bu institutlarnı. Onıñ içün ne isteyim aytma, elbette bar. Olar bizden ögrene yavaş-yavaş. Qısmet olsa, er bir şey güzel ola. Sevilâ aytqan ediñ, Sevilâ siziñ kontsertleriñizge barğan edi, bala olğanda. Men de barğan edim. Ve bir sırnı açayım, belki de efirge bu sözler kirmez, amma aytmasam olmaz. Men kontsertleriñizniñ birisinde bir saniye içinde büyüdim. Bilesiz ne içün? Men Tankovıyde oqudım, litsey. Anda qızlar yoq edi. Amma siziñ kontsertiñizde qısqa-qısqa şortikli bir qız çıqqan edi. Bar edi, bar edi. Öyle de şeyler, elbette. Bu birinci şou edi. Oo! Ebet. O zamanlar, elbette, çoq şeyler biz eksperimentler yapa edik. Elbette, cemaat bu şeylerni körgende tekaran şaşa edi. Amma bu, ne yapacañ, işte, zemane köre, işte, biz uya edik o zamana, degen kibi. Çünki, nasıl deyim, bu çeşit türlü stillerde muzıkalar da biz yarattıra edik. Meselâ, men halq muzıkalarını alıp çalıştırıp, üstünden de caz-rok stilinde yapa edim. No, eñ progressiv adam bizde babamız. Yoq, toqtañız, o qızlarnı kim öyle kiyindire edi, babañız? Yoq. Nasıl? Ya da özüñiz yaş ediñiz. O da, o da, elbette. Bizde, bizde edi, biz filarmoniyağa bir yerge kirmey edik. Biz edi çastnaya gruppa o vaqıtte. Onıñ içün bütün paralar biz nalog bere edik, biz çalışa edik organizatsiyadan. ÇP Destan? Yoq. Qırımtatar Medeniyet fondundan. Medeniyet fondundan. Onıñ içün er kesge kerek edi paralar bermege. Evet, bütün iştirakçılarğa. İştirakçılarğa. Ükümet ansambli olsa, vot, stsenada 40 adam, zalda üç tane adam baqa olarnı, naprimer. Olarğa ükümet aqça bere, olarğa. No, masraflar çekmeyler. Biz kerekmiz çalışma üstünde, şobu anşlag olsun. O vaqıtte, elbette, o vaqıtte, elbette, stilist yoq edi bizde, çünki degende stilistke bizge para yetişmedi. Er bir şeyni özümiz yapa edik. Stilistke kelgende para bite edi, e? Da. Edem ağa, a siziñ canıñız ağırmay edi? Meselâ, bütün diqqat er vaqıt Alim beyge ayırıla edi. Qızlar taraftan. O seks simvol, öyle bir sözler yüre edi qızlar arasında. Alim mende yaşça, elbette. O dülber. Ne olsa da. O menim qardaşım. Edem öyle şeyler dey, ayda. Canım ağırtmay. Nasıl deyim, er bir iştirakçınıñ özüniñ bir vazifesi bar edi. Mına bu vazifeni menim boynuma Alim edi solist, men edim organizator. Bilesiñ, mına men, kerçek aytsam, bu künleri arhivni, bilmeyim, yahşı etip qarıştırdım. Ve 2003 senesinden bir meraqlı oprosnik desek olacaq taptım. Tek Alim bey degil, sen de seks simvolı ediñ o vaqıt. Edin, edin deyim. Siz de evlendiñiz? Qaç balañız bar? Üç tane. Üç tane evlendim. Maşallah. Eki. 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 Çalışma mülkinde. 2003 senesinde bir maqale çıqqan edi Golos Krımada, İtak, devçonki, trepişçite. Parney tak mnogo molodых, no ya hoçu zavidnogo. Ve böyle eñ aves etilgen belli qırımtatarlar aqqında ve mında Suleyman Umerov bar. Oho! Alim Aliyev bar. Ve baqın, Suleyman mında ayta, mına men serialda isteyim çıqmağa, Maykl Cekson menim böyle eñ sevimli. Serial, yani serialda sen oldıñ endi, lâkin mında yoq talapları, nasıl qıznı sen isteysiñ. Lâkin Alim beyde mında yazılğan, nasıl qıznı. Nravятся skromnıye. Nezanосчивые predstavitelnitsı prekrasnogo pola, obladayuşie, po ego slovam, krasotoy duşi. Öyle soyun taptıñız, evlendiñiz, qaçıncı senesi? Bu, bu edi 2011-nci sene. Bu 2003 senesi, demek, 27 yaşında ediñiz siz o vaqıtları. O qıdıra edi çoq. Qıdıra edi. Anasına oşağan. Aslında, mına, siziñ qızlar ile bağlı meraqlı ikâyeler ola edimi? Elbette, çoq şeyler ola edi, amma şimdi onıñ böyle açıqlama. Bilmeyim, belki eviñiz tübünde anda yatıp qala ediler. Mektüpler, pek çoq mektüpler yazıla edi. O zamanda internet degen şey asıl da yoq edi. Mektüpler bayağı, olar da ale da bugüngecisi bar. Çünki bu, bu tarih. Bu tarih, olğan şeyler. Elbette, kontsertlerde de qızlar bayağı kelip, çoq şeyler ayta ediler, resimlerge çıqara edik, er bir şeyni. Evlengen soñ episi şey bitti. Evlengen soñ bu er bir şey bite, istesen istemesen de, yani. Vse zanâtı. Vse zanâtı. Men de sizge sevda edim o vaqıtları, lâkin men daa mektepte oquy edim, onıñ içün men daa kiçik. Şimdi sizni çoq saalarda, toylarda körmege mümkün. Ebet. Men de bir şey azırladım. Buyur. Bir qaç sualler keldi seyircilerimizden. Ne içün Destan çalğı taqımı çapan kiyip çıqa? Qalpaq yerine çapannen çıqa? Bir özel bir şey yapmaq içün, işte, tap o qadarlıq bir şey anda artından biz Şou, iç de şou. qıdırmay, şou, da, şou. Şou degen ne? Predstavleniye. Amma siziñ repertuarıñızda böyle bir Uzbekistanğa biraz, bilmeyim, asretlik duyula, öylemi? Yoq, yoq, öyle şey yoqtır. Biz, nasıl deyim, yaşağan yerimizni, yani biz epimiz doğdıq Uzbekistanda, sürgünlikte. Elbette, o bir iz qaldıra cemaatnıñ içinde, arasında. Bu, meselâ, toylarda da bayağı bu, işte, uzbek türkülerini de sumarlaylar. Asretlik yoqtır. Bizde bar özümiz bir pek dülber Vetanımız. Yani eç bir dünyada böyle dülber, güzel bir yer yoqtır. Bizim Qırımımız kibi. Siz bayağı teneffüs ettiñiz, on yıldan ziyade, on yıl, ve bu on yıl içinde şou-biznesimizni izleysiñiz, baqasıñız. Ebet, ebet, ebet. Nasıl deñişmeler, neni begenesiñiz, neni begenmeysiñiz? Ne isteyim aytmağa, mana on dörtünci senesi evel, elbette, episi kete edi bek. Büyük bir inkişafnen. İnkişafnen. Soñ tekaran toqtadı er bir şey, çünki degende, no, bu bağlı çoq şeynen. Yaşlar yapa, bek güzel, yapsınlar. Yapsınlar, ebet, yapsınlar. Bek yahşı, bek yahşı. A kimlerni mına çoqça begenesiñiz, kimni qayd etmek ister ediñiz? Çoqusı yaşlardan biz çoq bilmeymiz. Ne içün? Bizim qabaatımız mında yoq, o yaşlar özleri kerek özüzin propaganda yapmağa, birinci. Bu seyircilerge özlerini köstermek kerekler, tanıtırtma. Bizni bilmeseler, bizim qabaatımız, seyircilerniñ qabaatı yoq bunda. Onıñ içün kerek çalışmağa. Şeyler, olar qolundan kerekliler yapma, meselâ, YouTube'den çıqma, anda mında çeşit türlü kontsertlerde iştirak etme. Siziñ mına peredaçalarğa çıqmağa da doğru, özüne bağlı. Biz diñleymiz çoq öyle muzıkalar, qaysı bizge meraqlı. Türk muzıkası olsun, özümizniñ de muzıkasını diñleymiz ve ilâhre. Balkan muzıkasını diñleymiz, olarğa, olar bizge yaqın muzıkaları da. Elbette, muzıkanı inkişaf etmek içün çoq şeylerni kerek diñlemeye, bilmeye. Meselâ, çeşit türlü stillerde Muzıkalar, elbette, yarattırtma kerek. Eger de imkân olğan qadar bu muzıkanıñ içine bizim milliy koloritimiz qoşulsa, elbette, bu muzıka daa meraqlı ola. Mana, milliy kolorit degende men er vaqıt sual peyda ola, nedir o milliy kolorit? Bu, elbette, Kerçek nedir o? Bu latlar, bu özü bir oborotlar. Meselâ, meselâ, stil ola bile latinos. Amma oborotlar içinde yırın olmağa kerek milliy kolorit ile. Bu folklor degil, folklor ve milliy kolorit bu bam-başqa bir şeyler. Elbette, folklor tamamen, umumen alğanda, esas, elbette, bizim koloritimiznen yazılğan muzıkalar. Olar yıllar devamında endi şlifovka olunğan, yani endi bir qalıpqa kirgen. Bu endi, bu tehnikiy tarafından, bu endi teoriya olaraq bu oborotların, bu ladların özün yarattırğan muzıkağa elbette sen qoşsañ, bu muzıka bizim, yani endi qırım milliy muzıkamızğa büyük bir hazinege kire. Ya o muzıka olsa, temiz bir latinos, temiz bir R&B olsun, temiz bir tehno ve başqa repler, şeyler, anda içinde eger de bu qullanılmasa, bu milliy kolorit, elbette, o bizim hazinemizge asıl da bir o qadar bir fayda ketirmey. Bu lad dediñiz, yırlap olursıñız o ladnı? Aslında bu qırımtatar ladı nasıl yañğıray? Ya şeñli. O da tez yırlanğan. O, ne, men ne içün siz añlañız bu lad naz olğan, añlaşıldı. Ya bu ladnı misal olaraq R&B şekeline qoysaq, Elbette, olacaqmı? mümkün, mümkün, o öyle de bir meraqlı, güzel de olur. Ya bir posobiye yazmaq mümkün bu ladlar meselesi aqqında? Elbette, bu şey yazılma kerek. Yazıq ki, bu, bu şeyge, doğrusını aytqanda... Muzıkavetler kerek yap. Muzıkavetler, yani teoretikler ve ilâhre. Elbette, bu şeylerni biz bilemiz, onı yazma mümkün, amma bu şeyge vaqıt kerek. Misal, misal olaraq, babam Antologiya krımskiy narodnıy muzıki, anda biñ dane qırımtatar, yani bizim halq muzıkalarımız, em yırlar, instrumental avaları, er bir şey bar. Mına buğa esaslanıp, mülkün bütün şeyni ögrenme, yazma. Bitti. Ablâz Girey siziñ türküñizni yırlay, Haytarma türküsini. Ebet, ebet. Qırımtatar ladınen yırlay? Ebet. Bu, yani o yazılğan başından soñğaç bu ladnen. Em de Sen mence istesen, pek. istemesen de onı deñiştirme iç de olmay. Başqa bir latqa. Ve toylarda sıq qullana ve toyda halq onı seve, bu Ebet, türküni. ebet, ebet. Ya ne içün siz öyle yapıp olamadıñız, yırlamadıñız bu türküni? Biz onı Yoq, şimdi, bu, men tekrar bunı tarihini Edem aytayım. aytır, ebet. Qani. Biz, bizni çağırğan ediler Haytarma ansambliniñ yubileyine. Çağırğan ediler, ayttılar, bir yır azırlen. Biz azırlay edik bu yırnı, soñ pandemiya çıqtı. Haytarma türküsi. Soñ bu, bu yırnı kerek edi, biz, biz yapacaq edik. Soñ bu pandemiya olğan soñ bu kontsert ilerige Bir qaç qoydılar. yılğa, ebet, anı. Soñ yaptılar. Soñ yapıldı, ebet. Soñ Alim dey, no, no, yaparıq keççe tekrar. Soñ baqa, Alim dey, klip çıqtı, dey. Nasıl klip? Ana qaytarma. Da, özümiz de şaşıp qaldıq. A ne, ruhsetsiz? Ruhsetsiz. No, o O vaqıt zaman ruhsetsiz ne isteyim edi. aytma, biz onen körüştik, er bir şeyni nettik. Meseleni çezdik. Meseleni çezdik. Ondan da ğayrı ne isteyim aytmağa, mına, biz, mında bar ölen şey, vot, avtorskiy prava degen şey bar. Bir dane yırcı mülkün tügül alıp ta bir kimseniñ şeyin, malın qullanmağa avtorden soramayıp. Ebet, ebet. Mülkün tügül o şeyi yapma. Çünki degende bu naruşeniye avtorskih prav. Vot, şimdi klipler çıqqan, mına çoqsı yırcılar olsun, muzıkantlar olsun, olar yazmaylar kim kompozitor anda. Ne içün yazmaylar? Şiirlerini yazğan avtorı bar, a muzıkanı yazğan avtorı yoq. Çünki degende alğan bir yerden, tıqqan özüniñ klipine, sözlerini uydurıp, i qullana. Bu naruşeniye avtorskih prav. Bu mülkün tügül yapma. Çünki degende bu şiy kelse bir vaqtı, bu episi balaban ştraflar olacaq o adamlarğa. Da, onıñ içün ne isteyim aytmağa, bizde mına naqadar babam yazdı yırların, kim ala onıñ yırını soramayıp kompozitorden ve mına yañğız biz ruhsiyet berdik bu şiyde Ablâz Gereyge, yañğız oğa. Qalğan kim qullana babam şiylerin ya da Alim Alim yırların, o qullana nezakonno deyler. Çoq öyle olamı vaziyetler? Çoq ola. Çoq ola. Bek çoq ola. Onıñ içün olarğa isteyim aytmağa. Telefon açıp bizden soraylar. Biz aytamız, ne v kommerçeskih tselâh vı možete ispolzovat ego. Ne v kommerçeskiy degen, klubda yırlamağa, tam samodeyaitelnosti bir şeylerde, evde yırlamağa problem. No, sen bu şeyde qazanıp başlasañ para, bu mülkün tügül. Misal, şimdi sizge bir yaş istidatlı artist kele, ayta, siziñ bazı türküleriñizni öz ladıma yapmağa isteyim. Buña nasıl baqacasız? Problem yoq, onı kerek laf etmege. Keçken seferler men çoq diñledim, bizde yañğış şey aytalar, plagiat deyler. Anda plagiat yoq. Plagiat yoq. Olar naruşeniye avtorskih prav. Plagiat ne degeni? Plagiat bu. O, prisvoyeniye, Ebet. prisvoyeniye intellektualnoy sobstvennosti sebe. Eto uje prestüpleniye. Eto ugolovno nakazuyemo. A ne içün bizde yañı yırlar doğmay deyler? Ne içün yazmaylar bizim kompozitorlar? Çünki degende mına bilen alıp bez razreşeniya yapalar. Mına keçken peredaça Riana doğru ayttı. Alıp. Eto lögkiy put. Eñ yengil. Alasıñ bir kimseni, eto to je samoye, ştobı alasıñ bir danesini maşinasını da aydaysıñ onı. Em bedava ola. Em bedava. Hırslap, mümkün aytmaq. Hırslap aydaysıñ. Avtordan kerek sorama. Avtor da aşama istey. Misal, Siran 76 öyle bir rep icracımız bar. Misal olaraq, bugün sizge kelse, aytsa, Edem ağa, anau siziñ evelden yapqan Kelsin, kelsin anau repni yañıdan yapsam ve belki de parasını tölesem, razılığını berecesiz. Berem, elbette, elbette. Paalığa çıqacaqmı bu iş? Bilmeyim, baqarıq. Tahminen. Amma siz de cover yapa ediñiz. Mına, meselâ, Habibi yırı. Demedimmi, şıkıdım. Doğru aytasız. No, biz bir vaqıt oña klip çıqarmadıq. Bir vaqıt çıqarmadıq klip, biz onı yapmay edik. Onı ne sebepten yapa edik? Misal olaraq, cemaatqa kösteremiz, baqıñız, böyle güzel bir türküler bar. Buna oşap da şeyler de özümüz de yarata bilemiz. Mına. Bu türkü bar, yanına biz yaratqan türkü. Ve ondan da ğayrı, doqsancı yıllar o başqa yıllar edi. Ebet, Añlaysız, ebet, ebet. o vaqıtte zakonlar çoq çalışmay edi. Bilemiz ki, babañıznıñ, Fevzi ağanıñ, çoqtan-çoq yazılğan yırları bar, em de şimdi daa çıqmağan yırları bar, doğrumı? Ebet. Pek çoq. Ne içün yapmaysız olarnı, nasıldır? Yapacamız, qısmet olsa. Ve aytmaq ister edim, 99 ve 9 fayızı bu hitler. Ne vaqıt eşitecekmiz olarnı Yapacamız. belki de? Şimdi men aytqanım, biz beklemey şey yoq, şimdi kerek çalışmağa. Ondan da ğayrı ne seyip aytmağa, mına çoqusı yırlarğa babam sözlerin özü yazdı, pek çoq. Mına, naprimer, Dağlarğa bardım, özüniñ sözleri, Elimdeki kemane, o muzıka soñki, sözleri halq. Soñ bar onda Arabacı Osman, boynunda talisman, sözleri özü yazdı. Qırım Giray'nıñ sözleri özü yazdı. Pek çoq. Onda bir eki yüzge yaqın özü sözlerini de yazıp, özü Özü de muzıkanı yarattırdı, elbet. Biz ifaq olğanda men añlamay edim, babam bizde talant adam yoqsa yoq. Soñ özüm kada başladım özüm bu şeynen oğraşma, añladım ki, bek ağır mesele. Şimdi de çalışa, şimdi de muzıka yaza, tekstler yaza, şimdi otura, neler, statyalar yaza. Şamar aşay ediñizmi babañızdan? Onsız olmay edi. Otura edimiz mına. Bizde tatamız da bar da. Ali, men, üçümiz oturamız, bir rus sözü qoşsaq, kele edi. Stol başında oturğanda, ebet. Qaşıq bar edi onda. Qaşıq. Ağaçtan yapılğan. Daa bir kere içsem, baq, işiñ bar. Onıñ içün tilimiz bu taraftan yahşı böyle bir ögrendik o vaqıt. Sert edi. Fevzi ağa, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Keliñiz alğış bağışlayıq Fevzi ağamızğa. Mıtlaq baqadır bizni. Ve yırlar aqqında aytıñ. Menim aqılımda qalğan eñ sevimli yırlarım bilesiñiz nasıl edi? Kefe qızı Gülnara. Alim yazdı. Men yazdım. A, siziñ müellif yırıñız. Muzıka menim, sözleri Pevat Zeti. Pevat Zeti. Melegim. Men yazdım. Ekisi de sözlerini de, muzıkasını da. No, anda Melegim degende vstupleniyasını men yazğan edim. Ebet, ebet, bu qoşma. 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 Qoranta olasız. Ebet. Normal şeyler aslında. Doğru. Ay, qızlar. Men yazdım. Sözleri Yunus Kandımın. O. Ve eñ sevimli yırım Esimdesiñ. Bu Alim yırı. O, men begenem bu yırnı. Bütün türküler menim aytımızda şaşılacaq şey. İşte mına. Sağ ol, sağ ol. Nafile, men sizni begenmegenim o vaqıtları. Şimdi de begenem, artist olaraq. Onda da bir dane yahşı bar. Naciye, Naciye. Naciye türküsi. Naciyeni unuttıq, Naciye türküsi, o da güzel edi. Ya bu yırlar nasıl, bilmeyim, Gülnarağa sevda olaydıñız, yaza ediñiz, Naciyege sevda olaydıñız, nasıl? Kimge bağışladınız? Apayıñıznıñ adı ne? Elvira. Elvira. No, endi türkü bar. Qani? De, no, o vaqıtte yaş edik, o da Alim de, men de, onıñ içün qızlarğa baqıp, elbette, ilhamlana edik. Bek balaban, mına bu, nasıl deyim sizge, bere energiya. Onıñ içün Alim de o vaqıtte yaza edi bu yırların. Ve sözlerini de biz uydura edik özümiz. Ebet. Kene, şimdi de kene. Ondan da ğayrı ne isteyim aytmağa, biz edebiyatnı yahşı bilmeymiz. Onıñ içün tekstleri de edi qolay. Qolay, ebet. Er kesge añlaşıla. Amma til bilgisi er bir metinden duyula. Aslında, metinni yazğan insan tilni yahşı bilmek kerek. Şimdi zemaneviy türkülerde is etile ki, yazğan insan pek yahşı bilmey. Yırlağanda da aktsent tüşüp. Ebet, ebet, bu şey bar. Ebet. Bu şey bar. Öyle. Bilesiñ, ne tüşündim, öyle bir mulâyim oturamız, yahşı laf etemiz, amma bu qatıq şousı ve sözni asıl da Asan Belâlovğa berecek olam. Asan ağa, endi siz. Tekaran. Cevap. Buyur, buyur, Asan. Qana. Вот у меня сейчас вот родилось несколько вопросов. Например, песня «Aqqan suvlar». Мощный. Мощный. Мощный, конкретный. Но если она споется сейчас, в начале 21 века, в той стилистике, в той манере, которой она была написана в 60-е, она не качнет. Согласны вы с этим со мной? Она не качнет. Здесь нужно, оставив мелодию, осовременить ее. Мелодия это и есть колорит. А стиль это разные не всегда, вещи. Не всегда. Кол- вот смотри, колорит это второй и стиль мой, это разные это, вещи. Это второй мой вопрос. Да, вот, стиль это он, разные он вытечет, опять-таки, второй вопрос будет такой. Вот смотрите, да? Есть восточная гамма с большим количеством диезов, бемолей и так далее, тому подобное, даже с присутствием ком. То есть это специалисты Да, да, знают, четверть что тона. это еще четверть тона. Так вот, смотрите, если я, не владея восточной гаммой, слухом там туда-сюда, понятием этого, написал вещь в европейской гамме на крымско-татарском языке, получается, она не крымско-татарская, получается, я должен получить по башке за то, что я отошел от колорита. Вот вы сами, да, говорите, когда вы только создались, да, вы делали много экспериментов, Балар. Да, да. Мы тоже делали эксперименты, пока молоды. Сейчас вы говорите, от этого отошли, мы пришли, öz, öz aqılımızğa keldik. Balalar, ну, это получается, если я сейчас буду это навязывать молодежи, тогда получается, men olarğa, yaşlarğa yasaq etem, eksperimentlerin yapmañız, ничего не пишите, строго следуйте в одном русле, и все. Все, кто хотят, что хотят, то и пускай делают. Наше пожелание, наше пожелание, чтобы было с колоритом. Это же намного интереснее будет. Вот, например, берешь э, ту же американскую всю стиль сделал на крымско-татарском языке. Ну зачем делать то же самое, что делают американцы, еще не на, не на понятном языке? Ты добавь туда колорит, и он уже будет интересно ему. А что это такое интересно? Это что-то Непонятный другое. язык, а колорит Да, какой-то А другой. почему, а почему я не могу на крымско-татарском э, написать песню в американском, Можешь, как в американском колорите и представить американцам крымско-татарский текст? э, те- Текст? А кому это нужно? А как- кому это нужно? Кому? А если 100%, американец 100%. поет на крымско-татарском ас- Асан-ага? Он останется американцем. Вот и все. Вот сам, сам Он ответил. останется Ты сам себя американцем. Но он споет сам себя крымско-татарскую ответил. песню. Ну, если Но она остается без американцем. колорита, Видишь, ладно. то же самое, вот сейчас ты подтвердил. Mına, Fevzi Aliyev Mına yarattırdı mesele. türküler tango stilinde, amma qırımtatar koloritinen. Koloritinen, da. Başqa şeyler alayıq. Meselâ, Eminem. Eminem türküsi nasıl koloritinde yazılğan? Который Eminem mantar Eminem, Eminem, Eminem menim selvi Yahşı, ну вот aqar boylarımda. sularda men qırımtatar melodikanıñ вообще asıl da duymayım. Bar, bar. Там Как? Aqar Там ладно. sular, там я больше сказал бы, там чисто танго, да, такой вот, именно танго. La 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 Ты la стиль la la путаешь. та ра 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 Да, одна, Вот две- тебе одна, колорит. Колорит. Одна, две Стиль. Нет, Bak, ты стиль путаешь с колоритом. Stil, Стиль и колорит это разные bu вещи. eki dane bir bam-başqa bir Это şey. разные вещи. Misal olaraq bu tango usulında yazılğan yırnı mülkin yapma bam-başqa bir stilde. Давайте вспомним, на каком и как говорили крымские татары 300-400 лет тому назад и как сейчас мы говорим. Почему я не могу Вот написать... смотри, он сам на свой же вопрос сразу ответил. Вот я тебе также отвечаю. Сто лет назад музыканты и все исполнители были намного слабее, чем нынешнее поколение. И, э, Поэтому оно за и сто есть лет он- разница. Он, он развился. развивался, естественно. Развился. Да. Но колорит сам, он никуда не исчез. Ты о развитии говоришь. а о Техника, другом, да. это развитие, это разные вещи. Вот то же самое пример с языком. Elbette, çoq deñişmeler bu yıllarnıñ içinde oldı ve yañı bir sözler kirişti Peyda bulundı oldı, bizim doğru. e, tilimizge. Ve elbette mektep olmağan sebebinden çoqusı asıl da bilmey tilimizde laf etmeye. Añlama añlay belkimdir. O da büyük bir endi bir sual. Añlayım yoqım. Çünki başınen sallay, amma ne cevap, ne bir şey özünde fikirinde aytıp olamaylar. Yazıq ki. Baqıñız, toylarğa kelip, anav aqraba içinde, lepka içinde 10%, 10% qırımtatar muzıka, muzıkalarını e, sumarlasa ediler, pek yahşı olur edi. Babam 20 yıl evelsi e, aselet sayğan edi. Bir toyda ne qadar yabancı muzıka, ne qadar qırımtatar. Qırımtatar muzıkası, 20 evet. yıldan çoq keçti endi. Evet. O vaqıt 30% yañğız edi qırımtatarı. 70% 70% yabancı, yabancı muzıka. muzıkalar, O vaqıt. ecnebiy muzıkalar. 20 yıldan çoq keçti. Şimdi qabaatlı çalğıcıların qabaatı şimdi dam çoq oldı. 10% olsa e, o da o da çalğı ne neçün böyle şeyler oldı? Mına men ermen toylarına baqtım, Azerbaycan toylarına baqtım, Balkan toylarına Da, baqtım. da, da. Olarda çalğıcılar kelip programma yapıp programma çalalar Milliy, olar. milliy. Özü. Bir kimse kelip na bilen очередь ke turıp paranen yapıştırmay. Onıñ içün olar e, çalalar bu şeyleri. Bizim muzıkantlarımız mecbur kele e, Başlaylar baş- sumarlama, başla şeyleri türlü türlü sumarlamağa. yırlar. Evet. Türlü türlü yırlar. Eger de Bunda sen qabaatı, muzıkant qabaatı yoq. Evet. Çoq şeylerini o yırlap olamay. Çünki degende o nu, Instasamka nasıl yırlaycaq? Ya bir şey deñiştirmege Yoq, mümkün ya mına demek Mümkün. tek çalğıcılar degil, halq da qabaatlı. Mına halqnıñ añını nasıl Çoq deñiştire saalarda, bilemiz? evet. Pek çoq faktorlar. Meselâ, misal, misal olaraq, e, televideniye yoqtır. Sabadan aqşamğace bizim, yani ana tilimizde laf etken. Bizde yoqtır, e, misal olaraq, e, bizim muzıkamız, yani temelden çalınsın, e, ana tilde koloritnen, bu mıtlaqa kolorit degende bu folklor degil. İşte bu şeyin, bu ayrı bir şeyler. Если я хочу написать в колорите, usulünde, temelinde, вот хочу написать Evet, эту evet. вещь, я должен сам. Пойти достать книгу Февзи Алиева, достать книгу Яя Шерфединова, достать книгу Джемиля Карикова, который вот он, одна из самых последних таких фундаментальных книг, трудов по крымско-татарскому фольклору. Достать и сам, если я интересуюсь, тогда это будет идти. Но таких сам мало. Если основной зритель не будет понимать этот колорит, а он уже потихонечку его и не Джойля, понимает. Джойля, Джойля, я Джойля. понимаю, что меня сейчас можно обвинить в том, что я иду по легкому пути. Я ничего не говорю. Я ничего не говорю. Но тем не менее, чтобы пропагандировать язык, чтобы пропагандировать культуру, я согласен на то, чтобы написать музыку, песню без колорита, не в стиле крымско-татарском. Это твое дело. Но на пиши. крымском, на, Нет, на нет проблем. крымско-татарском языке. Да, Onı да. kimse Никто не yoq против. demey. Но сразу же найдутся люди, вот как вы, с, с, с Ой. Meni pah, А, urdurmağa, yoq, baq, baq, это bir kemir пожелание. alıp. Конечно, наши крымскотатарские артисты это не блогеры. Но что если сделать, помочь им быть блогерами, например, подключить телевидение и попробовать снимать такие небольшие видеоуроки, где а, Алим ağa, к примеру, вот то, что он сегодня нам показал, да, как поются лады, чтобы он буквально там пять минут мог крымско-татарским артистам и просто зрителю объяснить, как эти лады звучат и как можно использовать их в Yahşı современных песнях. Вторая мысль. Что если а, организовать такой концерт «Дестан», куда будут приглашены популярные крымско-татарские артисты, которые смогут исполнить по одной песне Мы за. э, «Дестан». А, Biz qol И tutamız bu işke. насколько это можно популяризировать ваши старые э, песни «Дестан», где артисты смогут в своем стиле под аккомпанемент ж- музыкантов, живой музыки, сделать вот такой классный концерт, где по-новому зазвучат ваши песни. Как Можно. вы относитесь? Можно, без Acayip проблем. fikir. Да. Без проблем, да. Elbette bu şeylerni mümkün yapma, amma cemaatqa tanıtmaq içün elbette bir площадка Kerek olsa bu biz şeyge yardım eterik, olmay reklam kerek. eterik, amma öyle kontsertke A, bugün bilet kontsert alar o edim. hiç Daa bir şey eki isteyim aytmaq, qolnen защиту razım. bizimki artistlerge. Ebet. Er kes kritika yapa, aytalar, ne içün bizde на мировом уровне yoqtır. Но, во-первых, kerek añlamağa. Bizde öyle çare yoq. Biz yapsaq qırımtatar tilinde, ya yañğız qırımtatarlarğa, anda finansı, doğru ayttı Asan, finansı bar. Например, men bir kere до пандемии baqqan edim. Ne qadar rus artistleri ala. Bir saat Yañı yıl gecesi 300 biñ yevro. Bir saat. Bir saat. Bizimki artist eñ çoqu 300 yevro alır. Biñ kere. Biñ kere farqı bar. Farqı bar. Nasıl çalışmaq, nasıl konkurentsiya yapmaq mümkün? Bu, bütün dünyanı şimdi konkurentsiya Bütün dünya. yapmaq, Şimdi bizim internet yifaq bir tolu zere kibi informatsiya. milletimiz. Evet. Bu Onıñ içün pek bu ağır ağır bir şey. mesele. Evet, Onı ağır. añlamaq kerek. Oldu. Ana Bizim şay. de isteklerimiz bar. Keliñiz Destan ansambliniñ kontsertleri ğayrıdan tiklenilsin. 100%. Müellifler Yalvaramız, aytılsın. yalvaramız. Ve aslında bilesiñizmi, nafile sizni halq sevmey, atta bilem ki Kamenka Boğurça qasabasında sizge bağışlanğan bir soqaq bar, ve Bar, onıñ bar, adı Destan. bar. Siz yaşaysıñız o soqaqta. Yoq. Yoq. Biz yaşamaymız, amma o soqaq bar. Şaşılacaq şey. Ya Birinci kere qaçıncı eşitem bunı. senesi, bilmedim. Yoq. Ya qaçıncı senesi o soqaq adlandırıldı? O, o, Doğrusu bir 2008 seneler ğaliba. Bilmeyim, o Belkim aqılda daa şey. ertecedir. Ve Alim ağa, siziñ sesiñiz o qadar yımşaq, o qadar hoş kele yürekke bir türküçik, eger mümkün olsa, bir beyitini. Babam eñ yahşı türküleri men sayam, o Qırımğa kelecekte yazğan edi, Dağlarğa bardım, bol nefes aldım. Bu dağlar güzel, bu bağlar güzel, bu diyar güzeldir. Bu vatan güzel. Elbette, vatannen bağlı. Да. Dağlarğa bardım, bol nefes aldım. Qaya taşnı, deñiz bağnı göñlümnen sardım. Onıñ avası, onıñ sefası. Eger menden sorasañız, diñleñ avasın. Bu dağlar güzel, bu bağlar güzel, bu diyar güzeldir. Bu deñiz güzel, bu qırlar güzel, ur vatan bizimdir. Qırımtatar koloriti. maharetinen. Misal olaraq, bu türküni, yañlışmasam, Elzara Battalova icra ete edi. Nasıldır, soradım sizden? İzin? Yoq. Yoq. O vaqıtte böyle serbestçe edi, bu doqsanıncı seneler işte. Yaşlarnı alsaq, mına Dilâra Tükâncı da, ğaliba, türküleriñizniñ birisini icra etken edi yaqında. Elimdeki kemane, o maña telefon açqan edi, maña, men o vaqıtte aytqan edim, mülkün icra etme, yañğız kommertsiya tügül. İcra etme mülkün, problem yoq. No kommertsiya qoymağa, anda monetizatsiya yapmağa, yoqsa platnıy yapmağa bu Ya da mülkün tügül. toylarda. Ya da toylarda. Mülkün tügül. Yoq, olmay. A, toylarda olmay. O solist olıp Anda barıp çıqsa, bu yerinden mülkün tügül, kompozitorge kelip, kerek dogovor yapmaq. A kontsertte iştirak etse bu türkünen? Bedava olsa mülkün. Bedava kontsert olsa. Tek böyle usulnen. Tok öyle. Aha. Sesiñizge sağlıq. Cümlemizge, epimizge sağlıq, selâmetlik. Doğrusını aytqanda, siziñ programmañızğa büyük bir muvafaqiyetler tileymiz. Elbette, faydalı böyle Pek faydalı. bir mevzular açıqlansa, elbette, bu milletimizge de büyük bir fayda. Elbette, cemaatımızğa da büyük bir fayda, çünki olar böyle şeylerni işitip, elbette, çoq şeyler özüne de sınıp alalar. Yani, doğrusını aytqanda, bu mevzularnı alğanda, biz ep kötermey kerekmiz. Doğru, razımız siznen. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, Alim ağa, kelgeniñiz içün. Destan ansambli, sayğılı dostlar, ve Destan içün bizde Bahşışlar. Qırım qavesi dostlarımız bar, sizge de bahşışlar azırladı. Afiyetler olsun, apaylarıñıznı quvandırarsız. Sağ ol, sağ ol. Destan bugün biznen beraber, qoşulğanıñız içün sağ oluñız, Edem ağa, Alim ağa.